Төрткүл дүниеге танымал Кармело ди Наполи Астанада экспо көрмесіне келуді жоспарлап отыр. Итальяндық әнші әрі композитор болашақта Қазақстанда жеке концертін беруді де көздейді. Қазір ол Париж қаласында тұрады және Франция театрларында өнер көрсетіп жүр. Әнші гастрольдік сапарларында әлемнің танымал қалаларын түгел аралаған. Енді олардың қатарын Қазақ елінің астанасымен де толықтырғысы келеді. Қазақстан мен үшін болашақтың мекені боп қалады. Өте жылдам қарқынмен дамып келеді, сондықтан Қазақстанға баруға ерекше ықылас танытып жүрмін. Міндетті түрде Экспо 2017 көрмесін тамашалаймын. Сонымен қатар, Қазақ елінің мәдени өмірімен де танысқым келеді, сол үшін мен Астанаға баруға ниеттімін. Сіздің қалада өтіп жатқан көрмені көру арманым десем, артық айтқандық емес. Ал оны теледидардан көріп тамсанғаным бөлек әңгіме.